Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akuluakulu, yes, Netanyahu akuyesera njira zonse zofuna kuti ayikoke USA kuti tsopano ilowe mu nkhondo imeneyi, nkhondo imene ili pakati pa Iran komanso Israel. Anyway, kuyikoka kuja kuonera kuti kuonetsera kuja tikudziwa kale kuti ali behind. Anyway, chichitika pano chino kuti achina Netanyahu ananama ku bungwe lija loona za mabomba kuti Iran ikugwiritsa ntchito nuclear, ikamaponya mabomba ake ikumagwiritsa ntchito nuclear. Ndiye makamaka zimene zabwera pamene Iran imamba kutumiza mabomba amene amene ngati mabomba aja othawa aja like ozemba yes amene aja oti oloma air defenses aja Iron Dome aja akafuna kuponya bomba lokha kumakhala kumazinda chonchi zitachitika zimenezi mpamene anayipanga accuse Iran kuti ikugwiritsa ntchito ma nuclear. Ndiyeno anazabwera abungwe amene wa ndikuzapanga check kuyang'ana kuti pamene papa zinthu zokhala bwanji, ndiye apeza kuti no, actually Iran sikugwiritsa ntchito ma nuclear weapons pamene ikumaponya mabomba ake. Right? Imeneyo ndi nkhani ndithu yoyambirira. Ndiye pakadali pano ndiponena kuti nkhaniso ine imene inautsa like phokoso kwambiri, like kupangitsa kuti pakana Israel ikwiye kwambiri, ni nkhani ndithu yobomba chipatala chija. Ace chipatala chija chimene achiphulitsa ndikuchisalaza and mpamene Israel amanena kuti mpakana chipatala mpakana makuti something like that. Ye zambiri mbiri zimene zikuyankhulidwa komano zapeza kuona kuti maiko so ambiri ayamba kuifunsa Iran, questioning Iran kuti hey, bwanji mukupanga mwa bomba ndifani mwa bomba chani, ndifani mwa bomba chipatala, why that's why timaona kuti ziko ndilokondera kwambiri pamene Israel ina bomba mtolankhani, right, mtolankhani pa radio, you understand, like pa TV special, like nzima uja pa TV kubomba yoma chako kuponya bomba yoma chako sana fuse ilo anthu, like nobody asked, palibe anafusa kuti why mukwa bomba like TV station. Kuma aba Iran yamenya chipatala yayi akufusa kuti why Iran ikupanga zimenezi. Ndi yankho la Iran ndi yankho limene Israel imapereka pa nthawi imene ikamabomba zipatala za ku Gaza. Nde anthu akuona kuti I think Israel yapanga test its own medicine, yalawa mankhwala ake omwe. Chifukwa chani? Chifukwa ndi Israel ikamayankha ikafusidwa nkhani yokhuzana ndi kubomba zipatala kuti ino ku Gaza bwanji mukuphulitsa zipatala bwanji, Israel imanena kuti chifukwa kuti pasipo pamakhala Hamas, pasipo pamakhala nthu military base. Nde Iraniso ndi chimodzimodzi yankhaso chimodzimodzi kuti pasipo chipatalapo pali chani pali military base. Komabe ndizoona ndithu pafupi ndi chipatalacho pasipo ndithu pali ndithu military base kokhala asilikali. Nde zawawa zimenezi ndi akuona kuti ayi mmene zilili ndithu Iran ikuyenera tu kulipira heavy price pa mchitidwe umene yachitawo. Ndiyebe ngutibe kuti okay chabwino izo zili choncho ndithu kumene kuko ndithu pakati pa Israel komanso Iran. Ndiyebe pakadali pano leronso update ina ndionena kuti akuti lero kulibenso kugona moti anthu abwererenso kuma bunkers chifukwa Iran ndithu ikufuna ndithu isakadze kumene kuko ndithu. Yes, actually pamene I don't know kuti chinachitika nchani komano Trump anafulumira kwambiri kukhala ngati kuthetsa nkhondoyi, komabe nkhondoyi Iran isanathetsa. Iran ili mkati kuti akuluakulu ifetu sitikugonja, ifetu kazichanichani ife sitikugonja, ifetu tuli still ndithu ku background kumenya nkhondo imeneyi. Ndiyebe ati usiku no ati anthu sagonaso
and maripoti aku Israeli ndithu iwo alibe ma air defenses zida zozitetezera zawathera, and kwenikweni ndi USA imene ikumapanga intercept mabomba ochokera ku Iran. Anthu Britain yamba kunena moonekera kuti ifeyo tikhala pamodzi ndithu ndi Israeli, tisapota Israeli, komanso Russia ena kuti ife kwenikweni tikufuna tikhale mediator, tikhale wapakatikati, nkhale pakati oti aziweruza uku nduku. Ndi Britain nayinso kuti ifeso tikhala nawonso tizimva nawo kuti mukambirana ziyani, tifuna kuti Russia tikudziwa kale kuti mbali yake ndi ya Iran. By the way, munkhani zina tikudziwa kale kuno zoti dziko likapasudwa ma sanctions, right, like akalipasa zibalo, dziko silimaloledwa kugulitsa like mafuta, gasi, chani kumaiko ena. Koma maiko akakhala kuti maiko ena kuti ali under sanctions, na also kuti maiko okula mtima amapita bei kugula. Ndi pali China imakula mtimabe, imakagulabe mafuta ku dziko la Iran, ndipo imakagula ambiri mweneko pa mtengonso wabwinonso kwambiri. Ndiye zikatero kenako amapitisa ku China kuja kumene amakagulisa. Foti dziko lililonse limene lingafune kugula mafuta ku dziko la Iran ndiye kuti adzalibana komanso adzalipasa ma sanctions komanso adzalipweteka. Ndiye ndi dziko lokhalo limene likuyenera kukhala la nalonso lamakani ngati China, Venezuela ndi maiko enaso. Ndi pakati pano nkhani ndino kuti China mkatikati poti nkhondo ikuchitikabe, still zapeza maripoti apeza kuti China ikugulabe mafuta ku dziko la Iran. Mafuta tikwadali pano mafuta akumatulukabe mu dziko la Iran, mathankala kumapitabe ku China. Business ndithu sidayime. Nde actually yes, izozo ndithu zimene zikuchitika kumene koko ku dziko lija la Iran. And pankhani ina Ayatollah Khamenei wayankhulanso kachikena kwanena kuti kundipha ine like sikuti kungasinthe china chilichonse, chifukwa nkhondo imeneyi ni nkhondo yokhuzana ndi achinyamata komanso anthu a dziko la Iran kufuna nawonso kuzitetezera ku ufulu wawo okhala ndi moyo. Yes, nangasi tikudziwa kale kuti actually most of the ponena most nangasi Iran ndimene inayambidwa like ndimene inayambidwa pacha kuti akulei kuipanga ataki kama panopa after Iran yapangidwa ataki then zikupeza kwena kuti wina akukhala ngati victim, akhala ngati olakwilidwa amene wamenya nzake uja akukhala ngati victim ifeyo emakuti right, nkuyamba kuitana anthu ena kuti tiye tilowerere pamene Israeliyo ndimene yayambitsa kupanga ataki Iran. Komanso like mphamvu zoti zimene zinapangisa kuti iyoyo ipange attack Iran, like mphamvu zimene inazilenga kuti chifukwa mphamvu zimene wakhala manja mwa USA, and USA inali busy kupanga negotiate like kumakambirana kuti akuluakulu tifuna tikambirane pano kuti mwina zinthu zathu tizipanga bwanji, right, kenako anangothamanga kufika ukabomba ku dziko lija la Iran. Nde Iran ndi imene yayambidwa, Israel sinayambidwe, and yeah, that's it. Nde iwo wana kuti ineyo kakundipha chanchani zibe vutolerosi ine mukhoza kutipha kumano anna kuti what is more important, chimene chili important kwambiri chofunika kwambiri ndi Iran choyambirira Iran komanso Islam, actually chikhulupiriro chawo chimene, right? Yeah. Nde izozo makamaka ndi zimene zili kumene kuku. Tionenso ma update ena kuti makamaka ali bwanji, komano Russia yanasopolera kuti tinayipanga offer Iran, tinayipatsa, timauza akulu tili ndi ma air defenses itu kufuna kuipatsa akuti Iran yakana. Yes, for Iran yo ikugwisa ntchito yani zero. For Iran yo ikudziwa kwana zoti pa nthawi imene akangovomera kwana kuti
atiyeni ndipatseni ndikuti muonaso USA chasopano ipeza pa mpata. Irani ikumenya nkhondo imoganizira, like moganizira modziwa zoti ifeyo ndi anthu odedwa. You understand? Akuzoka kuti ifeyo ndi anthu odedwa kuti atulukira pyo tingapanga chatulukira zimene kupanga Israeli, zimene akhala kupanga Israeli zaka zambiri mbiri sanafusidwa mafusana lonse ya kungopanga Iran ikufusidwa. Oyamba kupolisa ma civilians ku Tehran anali ndani? Anali ma Israeli, right? Anali ma Israeli. Koma Iran yangopanga zomwezo zapeza kuti yani zapeza kuti anthu akufa zabanye mpama civilian. Komanso mutha kuona kuti chiwerengero chambiri check mupange check chiwerengero chambiri amene akufa kwambiri ndikutiko. Amene akufa kwambiri ndikutiko. Mwezo ndi Iran. Iran kuyambira ma top generals, kuyambira nzika anthu amba ndi amene akufa kwambiri. Poyekeza ndi ku Israel. Israel akufa ochepa. Koma amene akulira kwambiri ndani? Ku Israel. Right? Anyway, by the way, meeting yawo amene anali nayo lero akuti iwowa anakhala pasi kupanga cheki kuti akuluakulu amene anatsogolera attack ya dzulo amene wakuti akuyenera kuphedwa, ndipo akuti ma Israel asilikali amene apitewo asabwereko popanda kuwapha anthu amene wawo. Ndi ayika akuluakulu amboma wani komanso ayikaso asilikali enaso makomando chanchane anthu amene anatsogolera dzulo ati amene wawa akuyenera ndithu leroli usiku uno akuyenera kuphedwa. Ndiyebe ya tione kuti zikhale bwanji pamene zinthu zikufikabe ku West. Koma chimene ikufuna Iran tione kuti America isalowelere, itha umangolowera mmene ikupangiramo mbalimbali koma isalowelere moonetsera. Ndege za maiko angapo Britain chani nawonso akumakhangata kumazungulira surround ati makhangata ready for any attack. Mabe anyway izo zonse zimene zilipo. Ndi Iran still ikulimba mabomba ikutulutsa a latest osiyanasiyana odabwitsa and zikuvuta kuti Israel yokha kama kuti America kudzera mu Israel zikuvuta kuti akuti ayipange finish, like aithe yose chifukwa atafuna aithe yose Iranija. Anyway tikupatsenso ma update amene abwere after pamene papatsopano kuti chichitike nchani nanga usiku anthu achizira motani. Ngasipa cha nkhondo zake paja za usiku, nkhondo za masiku ano nzongokhala ku nyumba basi nkumangodina makompyuta kutumiza chibomba. And ndi adonoka ku Malawiko like this ndakatsalira bero ngasi zitanga ndakatsalira bero porenga ne medziko nafikira fa dziko apano anasiya zothamanganira zoena ni mimba zinathaka kale koma zongoponyera nzima bomba basi. Nde actually vanapana ngati kufuna amene afuna kutukuka kunkhana kuza ndi nkhoza nkhondo chanchane military ndira akuyenera kuphunzira akuyenera kukhala ndi zimabomba basi mangogulitsana zimabomba zoti yes wakati makani nyanja athu msatenge kungochidya di chapita. Guys, thank you so much. Should anything else? Nope. Bas. Tidike ma update ena. Malawi and cameras, guys.